Mo debit dan le cercle hôtelier, kom nou tou isi, enn mari lekol. E se ti enn zafer ki ti toultan emervey mwa, parski mo sorti dan enn fami de mizisien, santer. Toultan mo trouv bannla pe ale, mo ti anvi kone ki ena ladan, kan mo demande, mo dir mo papa mo pou ale, li dir mwa, non, to pa pou al laba, parski metie artis li difisil. To pa pou kapav viv zis lete, liver, ki to fer? Kouma le CEO du Beachcomber inn prevwar, ki pou ena enn lantrepriz kan an oktob 2021, nou pa kone kouma lotel pou fonksione, lor ki formil, si pou pran nou ou pa, nou pa konn nanye pou le moman. Personn pa pe kapav dir exakteman ki pou ariv sa sekter la. Sa fer 21 an ki mo sante dan lezotel atraver Lil Moris, e sa fer 21 an ki mo nouri mo fami avek mo lavwa. Se enn zafer pou mwa, kan mo lor mo lasenn, mo pa trouv mem okenn klian devan mwa. Se enn aplodisman ki petet ki revey mwa, parski je me sens vraiment dans le ciel. Donk sa me donn lazwa. Me se osi enn metie ki tre danzere, kot mwa, mo'nn arive a blese, kot enn moman mo pa'nn trouv enn moman pou le travay, mem pa enn reveni. Me avek mo lamour de lartis dansez, mo'nn remonte, mo'nn revini, mo'nn rekoumans danse, mo'nn repran, kot sa inn amenn mwa pou et la première cracheuse de feu à Maurice. Kan enn artis lotel, ena boukou sakrifis ki ou fer. Mo kapav dir zot ki apre 21 an ki mo dan lotel, zame mo'nn fer le 24 desam avek mo bann zanfan. Mo pa kone ki ete sa, zot pa kone ki ete sa, mama n'était jamais là. A enn moman done, mo'nn koumans fatige par le sirkwi lokal otelie isi, parski, kouma nou dir, nou pa kapav viv zis lete, liver ki nou fer? Nou pa manze, nou pa nouri nou fami. Me eski nou realize ki demin, bann artis ki pe pey lwaye, ki pena enn travay fix, zot pa kone kouma zot fer, zot kapav retrouv zot kouma sa bann eskwater la demin? Eski nou bizin atann ariv sa staz la pou konpran, oubien nou kapav sey met latet ansam, nou fer enn kiksoz meyer? Depi ki COVID-19 inn vini, se nou lemond ki'nn kraze. Mo pa pe resi trouv demin. Mo pa pe resi trouv enn vizion demin, demin kouma mo pou ete, demin kouma pou fer. Mo trouv boukou talan, telman de talan, kot la sa COVID-19 la, pou mwa, mo'nn al trouve ki sa pe al detrir nou. Nou metie, se pa enn lamizman. Nou travay lor lakestion, kouma nou pou fer pou nou kapav sirviv de nou lar? Nou donn nou lam pou sa. Ena boukou travay deryer. E zordi la, nou pe trouv nou dan enn sitiasion vreman, vreman pa posib. E nou, le kat fam ki la, nou dir non, nou bizin trouv enn solision. E kouma nou toultan pe dir, si nou pa fer li, kisannla pou fer? Be, nou fer nou premie pa. E nou kone ki pou ena plis ankor ki sa. Parski nou kone ki apre nou, ena dot artis ki pe vini, ena dot artis ki pe leve deryer. E nou vreman pa anvi ki zot viv seki nou, nou pe viv, parski noumem, nou pa anvi reviv seki nou pe viv la, la. Parski li deza extrememan dir. Nou pe lans enn apel a la solidarite tou bann Morisien pou soutenir nou lar, nou viv. Mo pou dir piblik morisien ki mo kone ki pa tou ena le fasilite dakse pou vinn dan enn lotel, pou vinn gete ki nou pe fer, parski se pa tou lemonn ki a lasans. Me azordi, nou pe anvi, nou bizin e nou pou fer li pou montre zot vreman seki nou pe fer. Se zot nou vre soutien. Toultan nou perform lor enn lasenn kot zis touris ki la. Nou dan lotel, bann Morisien pa kone ki nou pe fer, zot pa konn vreman nou metie, kouma li deroule, ki nou pase. Zot trouv nou ale abiye, makiye, zot pa konn plis ki sa. E nou pe anvi fer zot konn dekouver sa mem. Parski san zot, nou pa pou kapav. San zot, si personn pa ekout lamizik, lamizik pa pou existe. Si tou dimoun vinn ale lor, alor, be lar pa pou ena kouler, li pa pou ena valer. Be mo invit zot, mo invit zot tou, vinn soutenir nou, vinn soutenir nou koz. parey kouma zot, nou osi nou ena zanfan, parey kouma zot, on est des mamans.